Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sana aku ambil khusus memposting video-video pendek saja ya, dengan judul "Orang-orang ndak jaleh bicara hal ndak jaleh di Minang". Ya, salah satu contoh. Inyo acok kali mau ucapkan membangkit batang tarandam. Saat inyo mengecek itu tuh coba buat tanya. Ya. Batang apa nan tarandam kecewa? Sia nama rendam. Di mana tarandamnya? Bara batang nan tarandam. Kalau ada beberapa batang nan tarandam, namo masing-masing batang. Jangan kan itu batang tubuh aja ndak jelehnya doh. Bara batang tubuh, bara karek. Bara karek batang batin. Batang jiwa. Anta pol tai siuta tentang anta batang pematang, anta batang sawah, batang sungai. Ya batangnya bisa di mana sungai kemari Minang kok. Itu kadang-kadangnya namu aku rokok ambo punya komentar aku mah. Sedang orang bertahun-tahun merokok ndak mati dah. Ndak sehari sudah kena suntik itu bisa mati ndak mau ditunggu itu dah orang merokok kok. Ya bagai kadang pandai-pandainya mencari alasan kok lari dari bahasan.